Ишырҳәо еиԥш, аԥсыуала иқәгьежьаан икәашеит. Ансамбль «Ерцахә» асолистцәа рномерқәа руак аҿы инарыгӡаз акәашаратә цыԥҵәаха иаҳәон имҩаԥысраны иҟоу агәыҳалалратә хәылԥаз ахь гәаартыла ахәаԥшцәа ишрызыԥшуа. Згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыцхраара ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Вианор Лагәыуа есымшагьы дазхәыцуан. Ансамбль ашықәсазтәи аусуратә программа ахьдуз азы агәыҳалалратә хәылԥазы аиҿкаара ус имариамызт. Маҷк аԥсеивгаха анроу, иаразнак уи ахшыҩҵак аԥсҭазаара аларҵәара рҽазыршәеит уи анапхгара. Иҳамоу ахәыҷы аҟазара аганахьала ус малуаа дуқәан ҳаҟам азыҳәан иҳамоу амал ансамбль ауп. Убри цәырганы дара рыԥшӡарагьы ауаа ирбап, ахәыҷқәагьы убра иҟанаҵо аконцерт аҟны аԥара, убри афонд «Ашана» ҳахьӡала ацхыраарак ҳзыҟаҵозар ҳәоуп. Егьыс, жәаҳәарада, адунеи аҟны аицхыраара иалагахьеит, ауаа ҟәышқәа зегьы еидгылахьеит, ҳаргьы убырҭ ҳрышьҭалан ҳцалароуп. Ансамбль «Ерцахә» имҩаԥнагараны иҟоу агәыҳалалратә хәылԥазы иаанашьҭраны иҟоу аԥарақәа зегьы агәыҳалалратә фонд «Ашана» згәабзиара иахылаԥшуа 7 шықәса зхыҵуа Сабина Ԥачлиаԥҳа лыхәышәтәра иазкхоит. Сколиоз аԥшьбатәи аҩаӡара. Абри аҩыза адиагноз лзықәдыргылеит аҳақьымцәа Сабина хәыҷы. Уи лыхәышәтәразы имҩаԥгатәу аԥҟара 700 000 мааҭ инареиҳаны иаԥсоуп. Ҳәарада, еилкаауп ариаҟара ахәылԥаз ишеизнамго. Аха уи абжа еиҭабжа ҟаларгьы, даара ицхыраагӡахоит ахәыҷы лыхәышәтәразы ҳәа лҳәоит афонд аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Сабина Ԥачлиаԥҳа, 7 шықәса зхыҵуа ахәыҷы, зыхә ҳараку операциа лҭахуп Новосибирск. Сгәы иаанагоит, ари аконцерт аӡбахә заҳауа зегьы инеины адгылара ҳарҭап ҳәа. Агәыҳалалра иазкны ансамбль «Ерцахә» имҩаԥнаго аконцерт ахь абилеҭ 200-300 мааҭ иреиҳам. Ахәаԥшҩы изыԥшызаауеит аинтерес зҵоу программа. Ансамбль арепертуар иалоу еицырдыруа аномерқәа рҟынтәи знык-ҩынтә рыда ахәаԥшҩы иимбац ақәыргыламҭақәагьы ҟалоит. Ансамбль иара ахаҭа атәы уҳәозар, нас узхәаԥшыша репертуар ыҟоуп, ицәгьамкәан, уажәы аҿыцрақәа алагалан иҟоуп, ақәыргыларақәа кымкәа-ҩбамкәан иҟоуп. Уигьы интерес хәыҷык рнаҭоит аҟазара иалоу рзыҳәан. Убасгьы иҳәатәуп, аԥҵарамза 15 рзы ахәылԥаз мҩаԥысраны ианыҟоу амш азы агәыҳалалратә фонд «Ашана» акциа хада «Еицеиқәҳархап аԥсҭазаара» ашықәс ашахыҵуа. Ари аамҭа иалагӡаны ахәыҷқәа рыхәышәтәра иазку акциа аихшьала ҟаҵо афонд аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит згәы разу ауаа рыбзоурала афонд ишалнаршаз 56 миллион инареиҳаны аԥара аизгара. Урҭ аԥарақәа рыла 333 хәышәтәратә курсқәа мҩаԥган. Уи иабзоураны 222-ҩык ахәыҷқәа ргәабзиара ашьақәыргылара алыршахеит. Аԥҵарамза 15 10 сааҭ рзы ансамбль «Ерцахә» имҩаԥнаго агәыҳалалратә концерт аҭаараз агәаҳәара змоу зегьы абилеҭқәа аашәхәарц шәылшоит афилармониа акассаҿы, мамзаргьы афонд «Ашана» аофис аҟны. Ибжьашәмыжьын, аҟазара абзиабареи арыцҳаибашьареи злоу ишәзыԥшуп абри аамҭаз. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.